Terima kasih udah mencet video ini. Tapi jangan lupa guys, pencet tombol subscribe. Karena dengan subscribe lu dukung channel ini. Dan yang udah subscribe gue ucapin terima kasih guys. Selamat menonton. Santuy. Ah, gua tahu. Lu kan yang waktu kecilnya kalau ngadoin teman ulang tahun sabun Gift. Gue tahu, lu kan yang waktu kecil sering disuruh benerin antena. Ya elah, sempit banget pikiran lu kayak lubang coki-coki. Ya pada badan lu lebar kayak meja kerambol. Nah. Ah, gua tahu. Lu kan yang waktu kecilnya kalau ngadoin teman ulang tahun sabun Gift. Rambut lu basah banget kayak tisu galon. Gua tahu, lu kan yang waktu kecilnya kalau habis sholat tarawih minta tanda tangan imamnya. Ah, gua tahu. Lu kan yang kecilnya kalau hujan bawa-bawa payung ke pasar. Eh, pas nyampe pasar hujannya berhenti. Pae tutup cuka. Ah, kupon puskesmas. Petasan Petasan cuplik. Gue tahu, lu kan yang waktu kecilnya kalau disuruh ke warung diapalin di jalan. Ya.